God bless you. I love you all. I'll see you. Mamela. I went to Giyani. When I got there, they said to me, Butisoli, why officiate? I said, sing it for me. This is what they said. Now, 2 months ago, I went to Venda. They said to me, aye, you needed to sing it in Venda. This is what they said. Let us walk through the four corners walls. Enkosi Kohala Zulu siyabulela. Enkosi Yesu, Enkosi Ngwele Cheche, Enkosi Kohala Zulu siyabulela. Siyabonga Jesu, siyabonga Jesu. God bless you. I love you. Amen. China. Mudzimu muita matembe na butoro. Umudzimu waswimangazo dzina langu, dzina langu Morena iretiwe, irendwe, irendwe ngabona dzina, dzina langu Morena. Renda Yehova muya wanga, zwa ngomu hanga zwi khoḓe dzina ḽau ḽikhethwa. Renda Yehova muya wanga, zwoṱhe zwe a u tonda ngazwo u si zwi hangwe. Amen. Hangi mwana wa muthu Yehova, haambi aremasifi fulufesiso zauwe dina naime. Hangi mwana wa muthu Mudzimu, haambi aremasifi fulufesiso zauwe dina nae. Hangi hangi mwana wa muthu, Hangi mwana wa muthu, haambi aremasifi fulufesiso dina naime. Diri hangi hangi mwana wa muthu. Hezwi vhafunzi vho to amba line nthihi yo amba zwinzhi. Mudzimu wa zwili ane o vha na fhungo musi Job a tshi dzhena mathadani, God showed up. Hezwi musi Mudzimu a tshi nga in the picture, you are rest assured. A vha hone ndi mulamuleli, ndi mutshidzi, ndi mufhodzi, zwithu zwoṱhe zwi a mu tevhela. Hallelujah. Tshithu tsha vhuvhili kana tsha okay, when you walk in obedience, u ḓa a u dzhenisa tshilidzi tshi no vhusa hoṱhe hune wa vha hone. Tshilidzi tsha u tevhela, tshilidzi tshi ḓo u tevhela huṅwe na huṅwe hune wa vha hone, kana u hayani kana u mushumoni. Zwithu zwau zwi sokou vulea, ha sokou bvelela zwithu zwavhuḓi, ngori when you walk in obedience, u tshi takalela u vha mutendi, u tshi takalela u shumela Mudzimu, tshilidzi tshi tevhela muthu ano shumela Mudzimu, a tshi ita zwine Mudzimu a funa. Mudzimu a u fhelekedze nga tshilidzi tshawe. Tshilidzi tshi vha vulela nḓila o valeaho, tshilidzi tshi vula nḓila hune promotion a iho, tshilidzi tshi vula nḓila hune vhone a vha ḓivhei, vha na tshifani kha musi tsha Tshivenḓa, vha vhukati ha mavhuru kana mini. Tshilidzi tsha swika tshi vula nḓila, tshilidzi tsha swika. Maḓuvha o fhela a extend. Amen. Kha ndi mu engedzele maṅwe maḓuvha. Tshilidzi tsha swika vhathu vhanzhi vha vhenga vha ḓo vha funa. Tshilidzi tshi bveledza zwine a zwi konadzei tshi siho. When you walk in obedience, tshilidzi tshi a vha fhelekedza. Tsha vha fhelekedza mushumoni, tsha vha fhelekedza hayani, tsha fheletshedza na zwine zwanḓa zwavho zwa tou fara. Point yo fhedzisela. When I was reading from the book of Luke, Bivhili i ri God withheld children from Elizabeth until she was too old to produce a child. Mudzimu tshiṅwe tshifhinga i zwiṅwe zwithu u a zwi dzumba a thoma a zwi vhea a tshi khou ṱoḓa u shaina uri tshifhinga tshanga tshi tshi swika ndi ye khou sumbedza vhathu uri vhathu vha nkhoḓa uri nṋe ndi mudzimu muhulu. Ndi tshi khou ṱoḓa u amba uri mini? Zwiṅwe zwithu arali zwo vha zwo itea Elizabeth a muṱuku, vhathu vha sa ḓo ḓivha uri tshifhinga tshawe uri dzina ḽa mudzimu ḽi wane vhugala ḽi vhonale. Amen. Amen. Muṅwe wa vhana ḽiṅwe ḓuvha o dzula hanefha songo mu amba, u vhona ri vhafunzi ngo baba vho to vha ita mini? A thi ḓivha ndi khou shavha vhafunzi kana zwi ḓo nga a si khou ṱhonifha we a ndi ri kha amba ri baba vho to vha ita mini uri mini? In God's own time, my chance will come. Zwo vha tshi tshifhinga tsha uri musanda vha ḓi wane vha tshi. Nṋe ndi khou amba ndi tshi amba uri mini? Ḽiṅwe ḓuvha a khou ṱoḓa u pfi thoma i vhe nga ḽifhasi ḽi no nga ḽeḽi, ndi uri zwi vhe na vhugala vhuṅwe vhuhulwane. Mudzimu zwiṅwe o vha o zwi dileya uri nga tshifhinga tshazwo ndi yo ngo vhonala ndi mudzimu. Ndi rendiwe ndi khou ḓivhe na dzina ḽa mudzimu takulelo kha madzina oṱhe. Dzina ḽa mudzimu kha ḽi rendiwe. Ndi fhedze ngauri musi Elizabeth a muhulwane o fhedza a ṱangana na Maria, ane Maria na ene o vha a si na mukalaha kana o vha a si na munna. Mudzimu muṅwe u ḓa a ṱanganyisa nyimelo mbili, still a tshi ṱoḓa vhugala. Hu pfi mudzimu hu pfi u ḓeka ṱafula, mudzimu a ḓeki ṱafula khonani yo dzumbama. Hu pfi u ḓeka ṱafula phanḓa ha maswina anga. Vha i vhale zwavhuḓi Bivhili i ri o thoma zwondolola zwi amba vha khou tshea zwipiḓa zwine vha ḓo kona u ṋekedza havha vhathu vha re phanḓa na vhafunzi vhoṱhe vha re murahu. A vhe na maanḓa. Happy birthday to you. Happy birthday. Mudzimu wa vha wavhuḓi a ri tshimbidza hoṱhe ri na musanda washu u swika ri khou swika hafha. Khou tama u livhuwa komiti yo dzudzanyaho zwoṱhe fhethu hafha vha tendela uri vha ḓe vha fare mushumo. Ri khou ḓisa dzindivhuwo, ri khou tama u khauledza ri ri muthu muṅwe na muṅwe a re kha phurogireme ya ḓuvha ḽa ṋamusi kha howo mushumo ri khou tama vha livhuwa. Zwihulwane ndi tshi ḓo fhedzisela nga u livhuwa mazwiwa zwoṱhe zwiḽa zwe zwa vha zwi khou zwiwa hafha ro vhona zwi khou takulela vhuhulwane ha mudzimu nṱha. Ra ri nga ngoho thovhela nga lalame lutamo lune vha vha nalwo phise. Zwino nga zwezwo ri khou tama u livhuwa na mudzhia zwifanyiso ri khou livhuwa. Ri khou tama u livhuwa na vho dzudzanyaho zwiḽiwa, nṋe ndi khou zwi vhona zwo ḽa zwiḽiwa, ri khou tama u zwi livhuwa hezwo zwithu. Ra ri nga vhupfufhi. farise vhaendedzi vha zwiendedzi zwashu. Mudzimu nga vha fare na zwiendedzi zwine vha tshimbila ngazwo. Mudzimu nga zwiendedzi vha na dzikhombo dzi zwavhuḓi. Mudzimu nga vha ri vhulungele Jafari u swika na Mudzimu nga ri arali.